Ka Maya Multi Speciality Clinic kawa em ha Khliehriat harud u surok National Highway marjan ka Khliehriat Police Station, East Jaintia Hills District, toh ka thaw wa ye ki bru u yoh yei sumar kjut wa boon jait lyngba ki doctor specialist kam ki gynecologist, ENT, ophthalmologist, ki sumar physiotherapy wa kiwi, najrong wa ye leh u yoh waroh ki jait test snam, lait noh ka X-ray, scanning, ultrasound, kiwa daw poi hadien. Ki specialist u wan ki katkam i por yong ki hi, tangwa u Dr. Nichwa L.S. Nongtdu, kam u General Consultant and Diabetologist u em beit u man ka sngi, yow pait u sylli yei kjut i chitom ki bru wa wan. Heini u pait leh yei jait kjut kam ki kynja stroke, i ku BP, kiwa em diabetes wa boon jait, i leh physiotherapy nadooh ka neuro, deiwa em leh ki doktor wa leh yei puit bru, ki doktor neibynta ki kynthai, neibynta ki khmat ki chkor, ki doktor yong ki khynnah wa kiwi. Ya kani ka clinic da wan wai paidbah ya ka ynne ka sngi da u Kyrmen Shylla, Montri Sorkar, u wa man leh u MLA ka thaiñ, hei emlang u DC ka East Jaintia Hills u Abhilash Baranwal, u W. Nongtdu, OC Khliehriat Police Station, u Father Yonis Pakma, Parish Priest ka Khliehriat wa kiwi. Ha ka yalang wa pynlai da ka Dr. Junita Kyndait, u Director ka Maya Multi Speciality Clinic u Dr. Nichwa L.S. Nongtdu, kam u wa da duh noh ya ka kjat tidiang la 6 bnai kattu neijia tynrah ka ri, ha wa klam yakhmat ong u, i daw wa sdang u ya kani ka clinic, toh wym ye de u wow lai cha jngai kamwa jooh. Wei yoosar leh toh iwa da booh u Blai wow jia ya u, yow neh u ha ka chnong neibynta i myntoi ki paidbah ka East Jaintia Hills District, hei yatoh wa i chait i khiah. Neiliang u DC ka East Jaintia Hills yooluti u wa kani ka clinic u ye ka wow e i chakri wa bha tam ya ki paidbah. Katwa u Kyrmen Shylla kam u kongsan ong u, hei lai luti kam ki bru, ym ye u tip yei thmu u Blai. Boi ini wa jia hei im u Dr. Nichwa leh, toh wa u Blai yoh u yei sap yong o u em u ha kani ka thaiñ, yow yada u ya ki hajar ki mynsiem wa em kam yei chakri yong o, kamtæ ym e lad u ya o wow lai u cha jngai. Da ong u leh wa neiliang yong o kamwa mihkhmat, smat u wow yakrehlang kat iwa ye, neibynta iwon iwon i emkaam ha kani ka clinic. Ha kani ka sngi da yoh leh i klam na ka bei u Dr. Nichwa ka Phyllis Nongtdu kawa ong, wa u khon yong ka da lait u neiyap tæ yoh wan u wow sdang ya im lyngba kani ka clinic, neibynta u chakri ya ki bru ka thaiñ East Jaintia Hills District. Sñiaw wa to sngi mut da yap, da dooh jingkyrmen, mut ym yoh khon de, da yap. Hynrei da ka jingduwai lang yong phi, da ka jingkyrchan lang yong phi, jing e mynsiem yong phi, da im biang u khon, i kam phylla wa leh u Blai kat ini, wa da mih pat u, da yoh u pynmih kat kani ka kam, yoh u chakri ya kini ki paidbah kiwa em cha kani ka thaiñ yong ka East Jaintia, bad chawi de ki kat kiwa wan pan jingyarap, bad yarap ki ya o, yarap ki, yarap u ya ki, tæ yooluti wa kani ka mynsiem ka yong o, tæ u Blai u emlang u o, yow u man kani ka clinic ka yong o, yow man ka u lai chakhmat, da ka jingemlang yong u Blai, tæ yow i bru kat kiwa wan ha kani ka clinic yong o, yow man ki kiwa chait kiwa nang, kiwa yoh ka jingjop, ha ka jingsumar ka yong o. Tæ u Blai emlang chirup wa ki lok ki jor, ki doktor kiwa krehlang, ki nurse, ki staff, kino kino kiwa em bynta ha kani ka jingkrehlang ha kani ka clinic yong o. U Blai u synran ya ki ha kti ha kjat, nadooh wa step hadooh wa miet, hadooh wa dep i kamram yong ki, yow u man kitæ ki bru kiwa krehlang chirup u Blai lyngba ki kti yong ki. Ki kti u Blai em ki chirup wa ki, bad yow man ko kawa jop ha ka jingim yong ki. U dawai kyrpang ya kani toh, wym ye de lai cha jngai, ka jingsakhiat toh katæ. Tæ boi da kwah hi u Blai u pynyoo-luti ya nga u em wa cheini. Tæ seiñ noh da kani as a start up ya ki paidbah yong ka East Jaintia Hills District. Yow yoh ki ka healthcare kawa biang. Heini da wai ha katæ ka rukom wa ki boon ki speciality wa em heini ki ruh wan ha ki por ki yong ki hi ki timing. Namneitæ leh ki pathological test, ki blood test da booh lut i heini waroh. Ki ECG, ki X-ray, kitæ ki machine da wan ki hadien habud. Da kyrmen skhem o wa kani ka start up ka yong i heini toh na ka bynta ka jingbha yong ka East Jaintia Hills District, lait ki u jynjar u mareh cha jngai. Khamtam boon na i kiwa da kjut da ki stroke, da ki high BP, ki diabetics. Boon ki bru ki yong iwa da loss ya ka jingim yong ki tang ha kawa chong hapoh kari u beh cha chlong. Tæ kyrmen skhem o wa kani ka startup u kyrkhu u Blai i waroh. Yow man kam man jam ko, im slem u sahnam ha ka East Jaintia Hills District. Khublei chiboon. Ym ju yoh i yoh khamtam ha kani ka thaiñ ka yong i. Tæ ini kwah u khana i phi hachwa i khublei ya ki lok waroh. Wa ka yi ka daw wa pynman ya nga u wan ha kani ka sngi. Ha katu sngi marsyn phone na liang yong Miss, ong iwa daw inaugurate i, ong i ha ka yi ka sngi u light na. Tæ marsyn khana kiwa toh kani ka clinic neibhah nga u pynïaid chwa da dep ya parom iwa u em ka jingthmu ka yong u. Heitæ por rap jrong wa katæ ka jingklam nga wa u, neibhah hadien wa yoh jingtip ya ka jingjia yong u, yoh i chem, hadien deitæ i chem slem bha iwa ka yi wa da jia yoh i parom. Tæ khana u chaphang kani ka jingthmu ka yong u wa ka daw toh neibynta ka bha ka miat yong ki paidbah bad kamjooh leh wym jooh em. Ko phylla chooh chooh heini toh kani ka clinic wa u run ya ka lane u pynlai ya ka toh i emkam ya ki doctor. Heini na liang yong u payu nichwa da katæ ka mynsiem ka jinglong ka yong u wa pynman ya kiwi tawan ki paralok ki doctor kiwa emlang heini wa ya contribute lane ya krehlang chirup chirup bad ya pynman ya kani ka clinic wa lai bait deini chakhmat. Tæ sñiawsuk bha u sñiaw ka jingthmu ka yong ki. Bad sñiaw diaw hi kam ki bru mo ha ka jinglai yong i kam ki bru chiboon kitæ kiwa i mad i. Lada pait i condition payu hynrei ngan tu dang ong payu, you are very strong. Neibhah i leh ong kamtæ wa u payu ha ka jingim yong u u kwah u man kam uwi na u doctor bad u lai serve lane u lai li kreh cha kiwi tawan ki ri. Katæ toh ka jingthmu yong u ha ka jingim. Waroh i kwah hi iwa ha ka jingim yong i u rah ya ka nam ka burom bad u lai li kreh ya ka kam kawa dang bha lane hajrong chooh chooh. Ki leh thik em kam kitæ ki jingthmu yong ki. Tang ha ka jinglai luti yong ki u Blai ym ye u tip ka yi ka thmu yong u. Lane boi ym kwah u, ym chah u Blai wa toh uni kat kani ka sap ka talent kawa u da yoh u toh emkam u neh u ha kani ka thaiñ ka yong i. Tæ payu mo hoi du jingkyrmen, nga yoosuk bha haba yoh yoo ya phi wa phi em phi katæ ka mynsiem bad kamjooh leh u chakri ya i. Tæ sñiawkmen u ong wa ha katæ ka jinglai luti mo, la man kat wa man leh i kam ki bru sñiawsih i por por wa ka yi ka leh u Blai, hynrei nga ong wa kani chi kyntien wa kini toh ka mon yong u Blai. Neibynta yow yada da ki hajar le hajar hajar tylli lane kitæ ki mynsiem kiwa dang yoh ka jingchakri ka yong phi. Kani toh ka daw wa u Blai u pynneh pynsah ya phi wa ym e u ya phi ka lad u lai chitai, toh em ka purpose ka yong phi wa chakri ya i kiwa emkam. Neibhah ym ye u len ya katæ ka East Jaintia Hills dang boon ki jingduna ha ki bynta kiwa phær wa phær. Tang ngait skhem o khamtam ha ka health issues mo, lyngba yong ini clinic yong phi daw yoh i chiboon kitæ ki jingyarap. Tæ khublei chiboon ya phi bad ya Miss leh kamjooh ki doctor waroh kat kiwa ya contribute bad kamjooh leh ki staff kiwa ya krehlang ha kani clinic. I neiliang yong i ym ye u leh ka yi ka yi hynrei u duwai na u Blai wa ka yi ka jingthmu ka yong phi u man kiwa success bad kam u nongmihkhmat na kani ka thaiñ. Yoh lehse em i bynta payu wa nga ye u ya emlang chirup wa phi, sñiawbha pyntip ya nga. Lyngba ka phone lane lyngba ka jingthoh katwa ye phi, sñiawbha pyntip kiwa dang emkam, sñiawthooh chiboon kiwa dang toh emkam, tæ dang yoh ya klam ya kani kam ong personally. Tæ yoh lehse em ki bynta wa nga ye u ya krehlang chirup wa phi, sñiawbha pyntip. Na liang yong nga kam u nongmihkhmat kwah u ya krehlang chirup chirup wa phi bad u wad ki lad ki luti kamnu ka jingyarap. Hynrei wat na liang yong ka district yong i leh, yoh lehse em ki proposal ki yong phi, hawa booh phi sñiawbha pyntip khnang wa nga leh yow bud dien lang chirup wa phi. Yow ye u man ki u jop ha ka jinglai luti yong i. Tæ khublei chiboon ya phi payu.